Hello, moi Atu Jamir, apni khan saise Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Manipur poll bound te etia tak 15,000 license guns recall kuri kena ase. Etu tu state te total license gun issue kuria te 58% hi ase koi kena Chief Election Officer Rajesh Agarwal pra aji janai dishe. Agarwal pra aro koishe, etia tak IPC sections alag alag te 1430 individuals khan ke book kuri kena ase koishe. Aro cash to 50 lakh seize kuri kena ase. Liquor worth 14 lakh, drugs worth 26 crore, aro alag items khan worth 1.41 crore seize kuri kena ase koi kena Agarwal pra janai dishe. The elections in Manipur are very keenly fought elections, and when there is an election scenario building up in the states, it is but natural that there will be, this keen fight demonstrates into some sort of altercation at the workers level in the field. But this does not lead to violence, and that is our effort. We have been, with the deployment of now more CAPF forces, I feel this deployment has been also planned in a manner wherever we had instances of pre-poll violence, those areas have been specifically earmarked for the deployment of this CAPF. The whole exercise is with the objective that we are able to nip in the bud any instance or any information on the pre-poll violence that we foresee. Till now, 25 companies of CAPF have arrived in Manipur, and they have been deployed in various parts of the state for pre-election security management, and also helping the administration in better enforcement of ECI guidelines in this. Chief Minister Neiphiu Rio pra aji Zunheboto te foundation stone lay kurishe notun DC office complex karne. Foundation stone lay kuria homoi Rio pra koishe administrations karne lagi thakia DC office complex to juldi hobole bisas ase koi kena janaishe. Sob districts te sorkar pra DC office complex to sob districts te establish kuri dibo mon ase. Sob chotu departments khan ekta roof te kam kuribole paribole nimite koi kena Rio pra koishe. Rio pra aro koishe, Tuensang aro Zunheboto districts karne funds sanction kuri dishe aro funds to time te di dibo. Kam time te kuribole nimite koi kena janai dishe. Stone for Zunheboto Deputy Commissioner Complex. I hope and pray that the administration long felt needs for a DC office complex, a dream will come true and sooner than we expect. Today, government wanted to establish all the district headquarters with DC complex, where other smaller departments can function together under one roof, so that there will be better coordinations. I had already sanctioned money for Tuensang and Zunheboto, and today I'm laying foundation stone here. We will see that funds are provided on time, and the work will be done on time with quality control. So the public vigilance, the administration supervision, and the engineering department and contractors should do a good job. Nagaland te public laga services aro interest nimite Transport Department pra ekta system, Booking for Choice Vehicle Registration Number koi kena introduce kurishe aro two wheeler taxis nimite bi guidelines issue kurishe. Department pra koishe Choice Vehicles Registration Number nimite booking tu sob registering office te kuribole paribo koi kena janai dishe. State sorkar pra notification dia opor Hornbill TV pra aji District Transport Office Chumukedima te jai kena booking system tu kinika jai ase jankari kuribole pungchishe. Etia moi District Transport Office Chumukedima te ahi kena ase. Transport Department khan pra inform kuri kena notified kuri dia hisab te etu notun system nijor laga choice hisab te gari registration number tu kuribole paribo koi kena moikhan jani paise. To etu laga notification hisab te etu notun nijor laga choice hisab te gari registration number tu book 2000 lagai kena booking kuribo paribo koi kena jani paise 6 months nimite. Tu itu opor moikhan yate Hornbill TV khan process tu kinika jai ase, system, notun system registration nohoile bi booking khan kinika jai ase, itu details lobole aise. Kintu yate officials khan pra koise ki itu Transport Department logo pra official directive information itya tak yate office te na punchi kena etu notun system laga registration aro booking khan tu suru hua nai koi kena jani paise. To itya tak yate Dimapur te tu etu notun system tu suru hua nai, kintu takan government laga directive, official directive pa piche te this week nohoile bi next week te etu notun system tu suru kuribo koina jani paise. To etu opor two wheelers taxi permits nimite bi ekta limit lagai kena etu notification dise. To yate Dimapur te tu 100 taxi, two wheeler taxi permits dibo koina jani paise, aro officials khan logo pra jani paise ki itya tak Dimapur te tu two wheeler taxi permit loi kena thaka tu 48 ase koise. To yate comparing to Kohima, Kohima te hoile etu manu khan two wheeler taxi tu bishi ase, hoile bi number set kuri kena etu dalia hisab te tu Dimapur te tu kumti ase koi kena moikhan etu transport office officials khan logo pra moikhan jani paise. Etu opor Nagaland Two Wheeler Taxi Association Dimapur laga president ke bi kotha baji kurishe. Guidelines dia opor tai khan laga bhabna ki ase aro department logote permit kinika loi ase, abi details sabo reporter Jivan Rai logote. To hoile aman ke etia dikha pa to hoile etia 150 Kohima te dine ase, Dimapur 100 aro like other district te 70, 50 ena dia homoi te bishi khushi. Aro hoile bi aman expect kuri ase Dimapur te bi aman 150 nohoile bi 150 pra olop extra 200 paile bhal hobo neki koa ena expect kuri ase aman bi. Reason janibo ami khan kile apni khan olop bishi bisari ase? Aman khan Dimapur te hoile, hoi, etia dangor town ase Dimapur tu kobole, comparing to Kohima, Dimapur is a very big town, and then, like, to cover up all the area Dimapur town te etia moikhan 100 pai ase, 100 te permit dia te moikhan etia nearly 84, 85 chuli ase. Hoile bi 84, 85 kura bi moikhan town te saile nathaka nisina ase, nidikhe. Aro rest napa hoi jai riders khan bi. Etu pura aro youth khan ahi kena kuribo koi kena manu etia to hoile youth khan bi ekdum khushi pai kena ride kuribo koi kena etia waiting list bi nearly 30, 40 to rukhi ase. Etu karne kun ke dibo, kun ke nidibo, eneka bi hoi jai. Etu pura we appeal to the government of Nagaland, etu kori kena tahan ki bi aro moikhan la bi olop increase kuri dile bhal hobo neki koi kena icha kuri ase. Okay, sir, etu two wheelers laga permit pabole karne procedure tu kineka ase? Two wheeler laga permit pabole moikhan eneka alag, Dimapur te alag, Kohima te alag kuri kena ase. Aru amar Dimapur te tu fully ekdum strict kuri kena jai ase. Like first takhan two wheeler ride kuribo koile takhan ke permit, takhan la driving license ase nai hudibo. Driving license thaki sabo, etu piche te experience ase nai sabo. Etu piche te takhan chulabole ase koile takhan ke yate para aman authorize kuribo. Etu manu tu hoile experience ase, tai chulabo pare, tai iman sal tai pare koi kena aman ekta letter likhi di kena jaile DTO te sabo. To DTO para check kuri kena takhan para sai kena, moikhan para likhi dile takhan thik ase koina saile takhan tate para clearance certificate ekta likhi dibo. Thik ase, etu chokra tu thik ase, eneka kuri kena ase, aro etu two wheeler khan para sabole ase koina bole takhan clearance ekta dibo. Etu clearance certificate tu lua piche te takhan jai kena two wheeler jai kena kinibo, notun scooty wholesale etu showroom te jai kena etu clearance certificate dile takhan kinibo. Hoile bi takhan clearance certificate na jai kena scooty age kini loise koile DTO para bi reject kuribo. Etu karne riders khan, jawan chokra khan kun kun chulabo mon jai ase, even chokri khan, ladies rider khan bi I welcome kuri ase. Aro before join kuribo koile age ahi kena approach kuri kena aman office te ahi kena approach kuribi aro clearance certificate khan loi kena etu piche te kinibi de koi kena janai di ase. Nagaland Science Centre supermarket osor te thakia do ekta innovation hub aro space education centre ase. Science aro technology te jawan students khan laga creativity aro tai khan laga interest nurture kuribole nimite. Do innovation hub aro space education centre do 2018 te shuru kuri kena ahi ase aro etu sal notun facilities aro science technology addition kuri kena thakia details sabo reporter Jivan Rai logote. Etu hoile Innovation Hub and Space Education Center koi. Aru yate ki ki facilities khan pai, ami khan Engineer Vico Zale, Junior Mentor, tai logote janibo. This Innovation Hub, it's the latest edition. 3 sal, it was in 2018 te ami khan la Chief Minister, Honorable Chief Minister para inaugurate kurise. Ami khan la main objective tu bacha khan ke, school student hobi, college student khan hobi, tahan ke tahan la project interest idea kiba ase hoile tu, etu khan tahan ke modot kuri kena banabole dibole machine hobi, ki hobi, banabole dibole tahan ke modot kuri kena financially hoile bi, technical guidance hoile bi di kena. To ami khan etu kuribole ki ki facility ase etu dikhai dibo ami khan etia. ami khan robotics section ase ekta toh. Robotics section te toh different kinds of robots thakibo. Ami khan Lego robots ase, Arduino robot. Aro ekta toh mechanical section, and then we have this CNC computer lathe tu thakibo, lathe machine thakibo. Etu khan chutu mutu ase, hoile bi as for a start, students khan karne etu khan ase. Aro ekta section tu electrical and electronic section ase. Tate tu ami khan chutu mutu transformers khan ase, aro equipments khan, oscilloscope, etu signal generators, ki ki khan ase, tate bi interest thake khan tu tate bi electrical electronics interest thake khan tate bi paribo. Aro another section is build from scraps. Etu cupboard se jugaad koine bi koi. Etu ki ki waste khan ase, etu khan waste saman, electronics waste hobi, ki waste hobi, rakhi thake ami khan. Tate etu aro utilize kurine, reuse kurine ki banabo paribo project khan, etu bi ekta section ase. Aro ekta section tu biochemistry section, tate tu life science la ki ki specimen khan thakibo, microscope khan ki ki khan ase, chemicals, various chemicals ki ki khan ase, tahan ki tate experiment kuribo paribo, etu water testing ki ki chutu mutu etu khan kuribo paribo. Aro ekta section tu resource center. Ami khan resource center te tu we have, see, 24 hours, 24/7 internet facility. Etu ase. We have a 3D printer, which is a relatively new technology. 3D printer ase. Aro we have nine, 10 computer systems where various software designs are there so that the students can utilize it, cholai kene ki ki tahan la design, ki ki design banabo mon ase hoile kuribo paribo, 3D printer te design kurine print kuribo paribo, eneka ase. So those are the various sections of our innovation hub. Now we have two mentors. I am the junior mentor, we have a chief mentor, and then we have an education assistant, we have technicians. So all together, ami khan modot kurine in our own capacity students khan ke modot kuribole eneka ase. Membership tu, it's like this, we actually, we have been directed to take membership for students only for 1000 rupees per year. Ek saal karne 1000 rupees lobi, eneka koise. Hoile bi, etia tu ami khan ki kuribo mon jai ase koile tu students khan ke ani kene fee tu charibi. Etia tu ami khan interest, bacha khan la, students khan la interest tu tani kene tahan la good ideas khan, innovative ideas khan kiba kuri kene tahan ke ekta platform dibo. Hoi, hoi, sob free, utilize kuribole tu sob free ase. Aro consumables khan tu ki ki saman, sob saman tu nai, ami khan bi ki khuri khan hobo, ki kujal khan se lagile tu ase, thakibo hoile bi as per their requirement, lagile tu moikhan kini kene provide kuri dibo tahan ke. It's not restricted to only students. School student hi hobo lage, college student hi hobo lage, enia bi nohoi. Ene ami khan la prime focus tu ki karne ekdam age tu tahan hi focus kore toh manu nohoile bi, tahan ke koa ase hoile bi, if anyone is interested, ene khula ase toh man. So anyone can come and, you know, work on their ideas, their projects like that. Space Education Center tu, see, basically etu tu, we have a 50-seater planetarium. Etu ase main tu. And then surrounding that, we have this flyers and posters about this astronomy, astronomical stuff, this and that. Etu khan ase. Aru koa nisina main attraction tu etu 50-seater planetarium te ase. Tate dome ase. I think it's the first of its kind in Nagaland. Planetarium tu, to tate moikhan solar system te, universe te ki hoi ase, etu different shows khan ase, dekhai thake, moikhan everyday etu dekhai thake, enika ase. Innovation Hub and Science, Space Education Center. To hoile Science Center Dimapur te ase etu. Takhan la addition ase. To ete apni khan ahibo paribo aru education, notun education khan pabo paribo. Okay, moi lote ete camera te ase Mister Joy Won. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust. 10 years of service to Naga youth. 10 years of number one. Rengma Sports Association 46th edition do aji conclude kurishe RSA Ground, Tseminyu Old Town de. Tseminyu Deputy Commissioner Dr. Zasekholie Chusi IAS pra guest of honor kurishe. Tai logote Tseminyu SP Kanchan Kumar IPS, Additional Deputy Commissioner Manpai Phom aro alak officials khan pra accompany kurishe. Women volleyball de Tsitenyu Chipwen Sports Association khan pra Tseminyu Village Youth Organization opor jitishe aro men's football de United Brothers Teso Phenyo khan 4-1 goal pra Kandi Sports Association khan logote champion paishe 46 RSA tournament de. Champion khan pra 1 lakh cash prize paishe aro runners up khan pra 70,000 paishe. Role to be played as a part-time or as an enjoyment activity. But we should take it as a profession. Union Health Secretary Rajesh Bhushan pra January 23 de janai dishe ki 52% bacha khan 15 pra 18 sal group to desh te vaccinated hoi kena ase. Bhushan koishe scientific evidence evolve kuria de tai khan vaccination laga coverage bi expand kuribole janaishe aro decisions to scientific data laga basis pra kuribole janai dishe. Goa polls laga agete Bharatiya Janata Party pra Panaji de contest kuribole kowa do Atanasio Monserrate pra tai aro tai laga supporters khan pra Panaji Assembly elections de highest margin pra jitibole koishe. Atanasio Monserrate pra koishe, seat to 25 years karne late former Chief Minister Manohar Parrikar pra hold kurikena thakishe koikena janai dishe. Nominated as far as the candidates of the Bharatiya Janata Party is concerned. So I had no doubt whatsoever. But the thing was, what happened? There were other candidates also who was going around the city while campaigning. They were saying that they were supposed to get the ticket or something. So I thought it would be wise on my part. So let us wait. Let the party basically decide on the candidature, and then we go ahead. Because I think it would have been embarrassing for me if someone asked me, "But there are other people also who are claiming to get ticket. What is guarantee is that you are going?" Then after to explain to them, it would be difficult. So that is the reason what I'm trying to say. For the past 20, see, I cannot compare myself to Mr. Manohar Parrikar. He is a tallest leader. Goa Assembly polls laga agete Bharatiya Janata Party pra sitting Chief Minister Pramod Sawant ke Sanquelim Assembly Constituency pra filed kurishe. Party pra bi Goa polls karne 34 candidates laga naam announce kurishe aro Goa Deputy CM Manohar Ajgaonkar do upcoming elections karne Margao pra contest kuribo koikena janai dishe. Goa laga assembly elections to February 14 de thakibole ase. जनप्रिय, लोकप्रिय और ईमानदार गोवा के मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी, वह सांखली से विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। श्री मनोहर अजगांवकर, जो अभी डिप्टी सीएम हैं, वह वहां से चुनाव लड़ेंगे। आज हम लोग गोवा की लिस्ट जारी कर रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय महामंत्री अरुण सिंह जी इस लिस्ट को जारी करेंगे। आज 40 में से 34 कॉन्स्टिट्यूएंसीज की लिस्ट हम लोग जारी कर रहे हैं। BJP leader Suvendu Adhikari pra West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee ke slam kurishe kun UP laga upcoming assembly polls te Samajwadi Party karne khelibole ase. Adhikari koi ki Mamata pra kun karne campaign kuribo, etu party do haribo koi kena kurishe. फायदा होगा, ये मुझे मालूम नहीं है। मैं UP का वोटर भी नहीं हूँ, यूपी का राजनीति का साथ जुड़ा हुआ नहीं हूँ, लेकिन मैं ये दावा का साथ कह सकता हूँ, ममता बनर्जी का जी, उसकी जो छवि है, जो राजनीतिक छवि है, सनातनी का खिलाफ है। बंगाल में माँ दुर्गा का विसर्जन, इमर्शन बंद करने से लेकर सनातनी का ऊपर जो अत्याचार ममता बनर्जी की लीडरशिप में हुई, खास करके पोस्ट पोल वायलेंस, उसका बाद श्री रामचंद्र का जन्मभूमि अयोध्या, श्री कृष्ण की जन्मभूमि मथुरा और बाबा काशी विश्वनाथ धाम है, जहाँ सनातनी का गरिमा है, वहाँ ममता बनर्जी जिस पार्टी के लिए प्रचार करेगी, उस पार्टी का नुकसान होगा, फायदा नहीं होगा। Dausa town pra farmers thakia khan Chief Minister Ashok Gehlot laga residence bahar te protest thakishe. Etu te tai khan agricultural mati auction lua karne sorkar laga decision khilaf protest kurishe. Rajasthan sorkar pra Removal of Difficulties Act laga under te agricultural land to auction kuria bond kuri dibi koi kena directions issue kuri dishe. Mumbai BJP Chief Mangal Prabhat Lodha aro tai laga alag party workers khan toh police custody te jaise January 19 din te, ketia tai khan Maharashtra Congress Chief Nana Patole laga opor te protest kuria homoi. Patole laga opor te etu protest toh tai pra viral news clip te tai Modi ke abuse aro beat kuribo koa laga opor te pra shuru hua laga ase. Information and Broadcasting Minister Anurag Thakur pra warn kurishe ki sorkar pra strict action khan lobo koi kena kun pra social media, YouTube khan te desh laga opor te anti-India propaganda aro fake news khan dibo. Olop din age te sorkar pra 20ta YouTube channels aro duita website block kuri dishe anti-propaganda spread kuria karne. Thakur aro junaishe ki etu account khan block kuribole karne YouTube bi forward aishe koi kena action lobole karne. Punjab Chief Minister Charanjit Singh Channi laga relative te raid ja te Union Minister of State for Commerce and Industry Som Prakash pra state kurishe ki Channi laga khandan laga ghor te Enforcement Directorate khan pra raid ja tu eku galti nohoi koi kena aro bishi Congress leaders khan illegal kam kuria te dhuribole baki ase koi kena janai dishe. Against बोली है, उससे लोकतंत्र भी शर्मसार होता है। इनकी बड़ी इंस्टीट्यूशन है जिसको उन्होंने शर्मसार किया है। हम पंजाब के लोग सभी शर्मसार हैं जिस ढंग से उन्होंने ये लैंग्वेज यूज़ की है, उसको नहीं करनी चाहिए थी। और अगर ईडी ने ये रेड किया है, इसके लिए तो सभी पार्टियां, चाहे श्रोमणी अकाली दल के सुखबीर सिंह बादल हों या आम आदमी पार्टी के लीडर हों, उन्होंने बार बार कहा है कि कांग्रेस पार्टी के बहुत सारे लीडर इसमें पकड़े जाने चाहिए और जो माफिया में ये गलतान हैं और इसके लिए उन्होंने जो काम किया है वो सभी को पता है, जिस ढंग से उन्होंने ये माफिया में पकड़े गए। 73rd Republic Day ahibole age te Assam Khadi and Village Industries Board pra national flags bonai ase Guwahati te. AKVIB laga Additional Executive Bibul Hazarika pra aji koishe. Board tu 5400 national flag banabole target bonai kena ase koishe, rupees 11.20 lakh laga dam nishina pra. COVID-19 cases uthi kena bhoi khai kena thakia homoi Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath pra aji COVID-19 review meeting loishe Team 9 officials logote Lucknow te. January 20 hisab te etia 98,238 active COVID-19 cases record ase koishe Uttar Pradesh te. Bhagwant Mann, Aam Aadmi Party laga chief aro Punjab Assembly polls laga chief ministerial candidate to Sangrur District, Dhuri pra election contest kuribole ase. Ja election 2017 te Congress leader Dalvir Singh Godli Dhuri para jitishe. Party laga national convener Arvind Kejriwal pra press conference loa homoi Punjab Assembly polls karne Bhagwant Mann ke chief ministerial candidate announce kuri dishe. Media aro party workers address kuria homoi Mann pra assure kuria to Punjab te puila nishina bhal din anibo koishe. Director General of Indian Council of Medical Research Dr. Balram Bhargava pra press conference address kuria homoi koise, desh te vaccination bishi jai thakia karne COVID-19 cases bishi thakile bi bishi bia pra nathakia koise. Bhargava pra bi koise, muria khan bi vaccination karne komti hua janaise. And vaccine tracker, which is an online tracker, which gives a week to week, shows the benefit of its ability to reduce deaths considerably among vaccinated compared to unvaccinated. So deaths is considerably reduced, and you can see it week by week over the last few months, which is available online in a real-time sense. The current surge in India is not, and I emphasize, is not witnessing an increase in severe illness and deaths following high vaccination uptake. So that was beautifully illustrated in that graph. Because of high vaccination uptake, we are not witnessing that much severe disease and death. However, we have to remember one point. Those with comorbidities should monitor their health and avoid complications. Aji la news roundup karne imane hobo, aru alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.